diciamo per questo finito giorni all'Andrea Andrea sei forte Andrea sei forte Andrea ti rifà per un'altra squadra ma perdi le mutande bravo Andrea ti ho fatto vincere il torneo bravo cantiamo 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 uno stile andrea bravo io noi ci siamo quanti vincere da me forza Milan sei grande ma perdi le mutande le lavi le stiri le metti sul cassetto e perdi lo scudetto Andrea sei proprio super addio c'è un altro torneo è la prima volta che non so cosa dire no un attimo scusa sei super no no finita basta non dai stai Grazie.